Hambai hai odibor jorawo hai joraman firka kaitono rucablani kaitono lop sanani bagoi osong belaikon important chini bagoi tamne hike special chini youth ibake sikla sikli rok ni bagoi otribra hastewo ibake osung charo kubangma hamia jaya bai gedaljak chini sikla sikli rok jung osung char kotono tonglani belaikeno wanawo sungchar kese bungi phairuko jung bahiklai tongnai jung belaikeno wanawo pheba kaitor sawo ilembago norok tawana di jung wanawo bahan buthai gana haipano jung kaitor tuyoi khakrak khlaioi jung bin samon khlainangai amase jung belai chini sakawo chini christian ni sakawo borok ni thaniwo obono koimu ani especially personally khajani dakukte bukuksong ang jung sudu ricabani simi boya sudu bible message khamamani simi boya sudu prayer simi boya jung logmani bisumti phano jung meditate khemano kaitor bai relationship ungui tongoi mano kaitor abono nayu juno ge ang tabuk ricabnai obongkha belaikano powerful song aba ani sakbaitang suimania haipano aba ani khorsa friend suimani se boni momkai orun Debbarma so ang ricabnai o ricab mongno Khani Jisu Nono ang Hambai Subray nung ano bamsaka Khani Jisu Nono ang Hambai Subray nung ano bamsaka Sungsa ko tormao Bahay tungay ang wanaw Sungsa ko tormao Bahay tungay ang wanaw Subray nung ano bamsaka Nimtha ni ane fajao Subray nung ano bamsaka Nimtha ni ane fajao Khani Jisu Nono ang Hambai Subray nung ano bamsaka Khani Jisu Nono ang Hambai Subray nung ano bamsaka Ani Hambai Nono Hambai Rujao Nono Ani Hambai Nono Hambai Rujao Nono Subray nung ano bamsaka Khani ane fajao Subray nung ano bamsaka Nimtha ni ane fajao Khani Jisu Nono ang Hambai Subray nung ano bamsaka
saka Hambai chini tapung nomo ojara no ano gitar bai try chuba mane bagoi Hambai chini evangelist nomo